nampakkan bana denai nak punyo. Biarpun marekan dan punyo hati deh usah dirandahkan Yesus aso. Bapan tangan bana ruponyo kito ulah pitana urang adia balakang adia nanta pandang gurih babanso dia denai rang tabuang indah badayo adia nanta pandang gurih babanso dia denai rang tabuang indah badayo. Biarlah cinta den ku buat dalam padunyo isu manyeso kadirinan ko cincin suaso nan adia buang kini den cari kagantinyo. Adia nan tak pandang gurih babanso dia denai nan tak buang indah badayo. Untung kok bacan doro da baputa dia usahlah payah ban nampakkan bana usah dirandahkan Yesus aso dia ban nampakkan bana denai ndak punyo. Bapan tangan bana ruponyo kito ulah pitana urang adia balakang adia nan tak pandang gurih babanso dia denai rang tabuang indah badayo. Adia nan tak pandang gurih babanso dia denai rang tabuang indah badayo. Biarlah cinta den ku buat dalam padunyo isu manyeso kadirinan ko cincin suaso nan adia buang kini den cari kagantinyo. Adia nan tak pandang gurih babanso dia denai nan tak buang indah badayo. Untung kok bacan doro da baputa dia usahlah payah ban nampakkan bana usah dirandahkan Yesus aso